Desde el parqueo del Estadio Nacional Denis Martínez en Managua se realizó el primer evento motociclístico de exhibición organizado por Motoyantas Nicaragua en conjunto con la marca de lubricantes Chevron, distribuidos por Lucalza Nicaragua. Igual nosotros estamos como patrocinadores, Motoyantas Nicaragua, igual Lucalza también está apoyando, ¿entendés? En el evento van a haber 5 o 6 categorías: mejor lanzallamas, quema de llanta, mejor moto modificada, mejor sonido de escape y mejor pintura. Vamos a estar premiando a todos los participantes, al público en general, y es primera vez en la historia que en una exhibición de motos se presentan tantas motos de buena calidad, ¿me entendés? Hemos venido teniendo una alianza con Lucalza, pues. Esto es nuestro primer evento. Espero que no sea el último, queremos seguir trabajando con ellos. Realmente sabemos que es una empresa que está comprometida, o sea, con el apoyo al desarrollo del deporte. Entonces, para nosotros es un gusto de estar trabajando de la mano con Lucalza. Lucalza Nicaragua se ha caracterizado por el apoyo a eventos de gran calidad en el país y esta vez con un evento espectacular donde se contó con los mejores clubes motorizados del país, incluyendo el espectáculo del extranjero Emerson Peralta. Lo consideramos un éxito porque es parte primordial, lo que es lubricantes sintéticos. Las motos siempre están con mantenimientos y Havoline es un aliado muy importante para nosotros. Que sigan viendo la creatividad que tiene Motoyantas Nicaragua con Safeway en montar estos eventos en donde la gente puede participar de manera gratuita y con todas estas marcas y todos estos regalos que se estarán entregando en las diferentes dinámicas que estaremos haciendo. Muchísimas gracias por el apoyo a Havoline. Una actividad sin precedentes y al extremo la que vivimos el sábado pasado. Y recuerda, vos proteges tu vida y Havoline protege tu motor.